Zemren ad yi-ṭṭfen nekkini. Nekk ad yi-ṭṭef lḥif di lḥif i ttafeɣ iman-inu. Sserwaɣ-as lḥif i lḥif. Lḥif yuɣal yendem mi d-yusa ɣur-i. Mi d-yusa ɣur-i, yufa ad ttafeɣ iman-inu akked-s. Yendem akken ixeddem lebḥ. Ula d nekk xeddmeɣ lebḥ. Yufa-d ḥemmleɣ-t. Mi d-yusa lḥif ɣur-i, yufa-d ḥemmleɣ-t. Netta lḥif ur yettruḥu ara akken ad t-ḥemmlen medden. Yettruḥu akken ad t-kerhen. Sxedmeɣ-as lɛeks. Mi d-yusa, yufa-d ḥemmleɣ-t. Yekfa-yas lǧehd. Mbeɛd acu yexdem? Acu yexdem? Mbeɛd yuɣal, yenna-k semmeḥ-iyi ad ruḥeɣ. Nniɣ-as ur k-ttsamaḥeɣ ara. Nniɣ-as axaṭer lkumba i xedmeɣ akked-k, iwaɣ-k lkumba. Umi tenniḍ akka? I lḥif. Ihḍer akked-s. Ula ḥedd ur k-d-hedreɣ ara, mačči d afilusuf baṭel. Hedreɣ akked lweqt, akked lḥif. Teẓriḍ ur k-d-hedreɣ, akked wayen yefran. Akked la force métaphysique ttmeslayeɣ nekkini. La force métaphysique. Yerru ččara ɣef lḥeqq. Nniɣ-as ur k-d-nniɣ ara ayɣer i tusiḍ-d. Nniɣ-as tɛeǧbeḍ-iyi akk am id ulamek, nniɣ-as qqim ad teqqimeḍ ur ttruḥ ara. Nniɣ-as qqim. Rǧu ad ruḥeɣ ihi nekkini. Ala, nniɣ-as ur ttruḥ ara. Mbeɛd amek ara yexdem iruḥ. Teqrib ruḥeɣ.